Паян Чӑваш Енӗн 5 хулинчен килнӗ пушарнӑйсен 9 команди ӑмӑртӑва тухрӗ. Шупашкарта йӗркеленӗ тупӑшӑва пушарпа кӗрешекен служба ӗҫченӗсем хӑйсен ӑсталӑхне ӳстерес тӗллевпе ҫулсеренех ирттереҫҫӗ. Пушарнӑйсен ӑмӑртӑвӗ 3 дисциплинӑран тӑчӗ. Чи малтанах вӗсен чӑрмавсем урлӑ 100 метр чупса тухмалла пулчӗ. Ун хыҫҫӑн ҫӑлавҫӑсем 4 хутлӑ башня ҫине хӑпарчӗҫ. Пушар сӳнтермелли техникӑпа хӑвӑрт тата пӗлсе усӑ курма пултарнине ҫирӗплетрӗҫ. Ҫак ӑмӑртуна ӗнтӗ пӗр икӗ-виҫӗ уйӑх маларах уже хатӗрленеҫҫӗ, но ӗнтӗ пирӗн пушар хуралӗсем яланах хатӗр. Вӗсем кашни кунах ӗнтӗ дежурствӑна килсен пирӗн пӗр сехет хушши кашни кунах ну, ҫав ҫавӑн пек ӑмӑртусене хатӗрленеҫҫӗ. Ҫакнашкал ӑмӑртура вӑй ҫеҫ мар, тимлӗх, ума сиксе тухакан ыйтӑва хӑвӑрт татса пама пӗлни кирлӗ. Ҫакӑн пек тупӑшура палӑраҫҫӗ те пулас чемпионсем. Пирӗн чӑваш командин пултаруллӑ яшӗсем иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ Раҫҫей чемпионатне хутшӑнса ҫӗнтерӳ тӑваҫҫӗ. Хальхинче ҫак чыса Родион Марков ҫӗнсе илчӗ. Ҫитес вӑхӑтра вӑл Раҫҫей чысне Кӑнтӑр Корейӑра хӳтӗлӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов.